Atammimmi nunaqarfiup eqqaavissua ulikkaartooqqavoq. Tamanna innuttaasunut tujormisitsillunilu qatsunneqarpoq. Kissatsikkaangat niviugapparpassuanittarami illup eqqaa. Taavalu igalaani matuni ammatitsiniaraluaraanni niviugassui isaajuaannarlutik. Kunngikkut nunatsinni angalanerannit aamma takusaqassalluta pingasunngornermi juulip ulluisa pingajuanni Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigeriarutsigu. Atammimmi nunaqarfiup eqqaavissua ulikkaartooqqavoq. Tamanna innuttaasunut tujormisitsillunilu qatsunneqarpoq. Atammik qulaallugu nunaqarfik alianaatsoq toqqissisimasorlu. Aqqarlunili allatut isikkuneqqavoq. Eqqagassarpassuimmi nunaqarfiup eqqaavissuani qaleriaaginnalersimapput. Ikuallaaqqusaajunnaarnerani takiguneranik taamatut nunaqarfinni eqqaavissuarput qannerujussuarnikuuvoq. Uani najugalik illumi eqqaa qanoq innera imatut oqaluttuaraa. Eqqagassalerujussuuvoq eqqaa. Salikkaluaramikku tamakkernagillu taavalu ilisaqaalerluni. Tujorminarpoq, kommunimut naammagittaalliutigiartortarpara taavalu aamma nunaqqatitsinni kujallerpaajugatta eqqaaviullu eqqaaneeriaratta. Nunaqqatitta taama tujormigikkuttartorujussuugamikku uagutsinnut eqqaajuaannaramikku. Silallu atoruminarsortornerani tujorminarsinerusartoq aaggaatissatsinni nassuiaavoq. Kissatsikkaangat niviugapparpassuanittarami illup eqqaa. Taavalu igalaani matuni ammatitsiniaraluaraanni niviugassui isaajuaannarlutik. Taavalu WC-t makkui puussiartai imaajarneqassanatik. Nunaqarfinni eqqagassalerineq kommunip akisussaaffigigaa Qeqqata Kommuniata nittartagaani atuarneqarsinnaavoq. Nunaqarfinnulli eqqakkanik aallartartut killeqarmata angummanniarnerat ajornakusoortinneqarpoq. Aamma Qeqqata Kommunia nunaqarfiini eqqagaqarnerpaajuvugut, taavalu taanna aallertartoq Napasukangaamiullu pilangullutigu oqaatigisinnaavara. Atammimmiullu taamatut pisoqarnera nuanniilliutigaat. Soorunami tujormipput, eqqaavissuup eqqaanik aqqusernaallugu eqqakkanik ulikkaarami. Taavalu taassuma saniatigut tankeqarfiup eqqaani aamma eqqakkanik qannippoq. Tippu Pulatta Poulseni Atammimmi aqutsisup tullersortigaa. Nunaqarfimmi eqqakkanik isumaginnittunik amerlanerusunik sulisoqalerpat ajornartorsiut annikillisinneqarsinnaagaluartoq taanna isumaqarpoq. Ukioq mannami marloriaannarlutik eqqakkanik ikuallatassanik assartuisoqarsimavoq. Soorunami eqqaavissuarmi sulisoqarpugut, eqqaavissuarmi. Taava sulisunik ajornartoortarpugut. Massakkut paataq taavalu Maniitsuminngaanniit angallataatilik Kaali aamma saniatigut angallassinikuuvoq Atammimminngaanniit. Ajornartorsiulli iluallakkiartussappat ikioqatigiinneq pisariaqartoq Tippu Pulatta Poulsenip oqaatigaa. Suliniutillu aallarnisarneqalereersimapput iluatsinnissaanullu neriulluartoqarpoq. Royalimi sulisut, taavalu Pilersuisumi sulisut, kommunimilu sulisut ikiortigalugit. Sulineq ingerlassasoq angallataatillit eqqarsaatigalugit Maniitsumiit teknikeqarfimmiit oqaloqatigisareerpakka. Iliuuseqaqataarusunnarnermik aamma taanna assartuisartoq. Akuttugami Maniitsuminngaanniit marluk assartuisussanngoraluarput, marluk maani angallataatillit aamma qanimut ataaqqinniarpakka. Torersarnissaa kissaatiginaraluarpoq eqqaasut ajunngitsumik ilioraanissaat. Qeqqata Kommuniani Maniitsumi teknikkikkut immikkoortortaqarfimmit oqaaseqartitsiniarluta saaffiginnissuteqarpugut. Ilanngutassialli naammassinerani tamanna suli iluatsinngilarput. Disko Linep umiarsuaq taassaa Malene Ittuk juunimi atertaartinneqarmat persuarsiutigineqarpoq. Pilersaarutit malillugit juunip naanerani nunatsinnut aallareersimasussaagaluarpoq nunattalu Kujataani juulimi angallassilertussaagaluarluni. Umiarsuassarli suli Odensemi Amutsivimmiissinnarpoq. Disko Line A/S-ip Nunatta Kujataani angallassissutissaa nutaaq Malene Ittuk tunniutinnginnerani misilerarneqarnerani ajoqutinik arlalinnik nalaasiffigineqarpoq. Taamaalilluni Malene Ittup tunniunneqarnissaa septembarip qulingiluaanut kinguartoq Disko Line A/S allakkatigut nalunaarpoq. Pilersaarutit malillugit Malene Ittuk Nunatta Kujataani angalanissaa suli pilersaarutaasoq umiarsuaateqarfik aamma ilisimatitsivoq. Malene Ittuk siorna piareersimasussatut pilersaarutaasimagaluarpoq. Der udføres jo ret Atortut elektroniskiusut imminnut ataqatigiittut assigiinngitsorpassuarnik tamarmik immikkut umiarsuup ingerlasinnaanissaanut ajoquteqartussaanngitsut misilittarneqarput. Aaqqissuunneralli ataqatigiissinnissaannut ajornartorsiuterpassuaqartoq paasinarsivoq. Elektroniskiusut aaqqissuussaanerat naatsorsuutigisatsinnit ajornartorsiutigineruagut. Malene Ittuk Nunatta Kujataani angallassilernissaa septembarip qulingiluaanit piareersimanissaa umiarsuaatileqatigiiffiup naatsorsuutigaa. Qimmit qimuttut motoorinillu angallatit kunngi Frederiup erneratalu prins Vincentip ippassaq Sisimiuniinnerminni takuniagaannut ilaapput. Erneriit pikkusuppaseqisut takusaqarfigeriartigit. Qamutit uku annisissavagut. Taavalu ukua assuutigisartakkagut qimusseraangatta, takorusukkuni maani nivinngaassulaassavagut. Aappariit Paarma aamma Ulloriaq Kreutzmann qimmitillu pulaartoqassagamik Sisimiuni qimmeqarfimmi inissitassat kingulliit inissitserpaat. Emiliamik ateqarpoq. Tassa soorunami manna tassami piareersalaarnikuuarput. Erniinnannguaq kunngi tamaanngassaaq. Taava qimmit ilisarititsiniarpakka qimmillu nerisassai takulaarniarpai. Takuniaasussallu takkutiinnaqaat. Qimmit ilassitinnagit qimmit nerisassaat aappariit tunisassiaat pillugit saqqummiussiffigineqarput. Qimmit nerisassaat puisip neqaanik, savap neqaanik, saarulliit qalerallillu perlukuinik suliaasut aappariit tunisassiaralugit aallartinnikuuaat. Ilaatigut inuussutissarsiornermi aningaasaateqarfiup siulersuisuinit aallartisaasunut ukioq manna akissarsiarititaat pissarsiaralugu. Du har noget pemmikan, eller hvad? Ja, de er faktisk, jeg ved ikke, du kender jo pemmikan fra patruljen. Ja. Kunngi Frederik qimussertareerami qimmit nerisassaat pillugit apeqquteqallattaavoq. Det der løve der fra Du er helt dizzy. Naami! Naami! Qimmillu nerisinneqartussanngornertik paasillugu uninngaveerukkaluartut inuttaata inissittarpai. Kunngimullu taama pisoqarnera nutaajorpasinngilaq. Innaarsuit opiupernervik. Qimmillu qimuttut prins Vincentip aamma ersiginngivippai. Qimussersinnaanngikkaannilu nunakkulli angalaarusulluni allanik pitsaaneqarunanngilaq. ATV-nimmi ingerlaarnissamut periarfissaqarluarpoq. Sisimiut Kangerlussuullu akornanni ATV-nut aqqusineq suliarineqaleruttortoq kunngip erneratalu takuniagaannut tulliupput. Aqqutissartillu pillugu paasisaqarneroreeramik aallaannaqaat. Taava kangianinngaanniit tassa aqqutissaat ammarpaa. Aqqusineq pillugu pilersaarutip kunngimut erneranullu takutinneqarnera kommunimiit tulluusimaarutigaat. Kunngikkunnut takutinneranut pingaaruteqarsuutigivaa tassa inuilaarsuarmi periarfissaq annertoorujussuit Sisimiut Kangerlussuullu akornanniikkami. Kunngikkormiut inuilaarsuarmiit nuinnaqaat, UTV-nillu angalaarnertik nuannisarfiusimanersoq kiinaat qiviaannarlugit aperisariaqarpasinngillat. Det er også det, vi tror på fremtiden, og det er lidt mere sikkert i sneen end i solen. Takusinnaasatsitut kunngi erninilu Sisimiunut pitsianngitsoq uterput. Sisimiummi Kangerlussuullu akornanni ATV-nut aqqusineq suli ammarneqanngilaq, oktoberillu tallimaani ammarneqassasoq pilersaarutaalluni. USA-mi Californiami nuna annertooq ippassaq ikuallappoq. Sacramentop avannaani inuit 13.000 missaanniittut qimagussortinneqarput. Californiami nunap ikuallannera Fresnop kangiani juunip 26-ani aallartippoq. Nuna ikuallattumiit kujavarterluta Caribiami ulussaarsuartumut misaallappugut. Caribiap kangiata kujataani ataasinngormat ulussaarsuarmat siusinnerusumi anorersuarmik taaneqartumik ulussaarsuaq Beryl maani Barbadosimi aserorteringaatsiarpoq. Ulussaarsuaq qatsuumimmat innuttaasut aseruatiternerit misissorpaat. I didn't think that the damage would be so much. Taamarsuunissaa naatsorsuutigisimanngikkaluarpara. Pisiniarfik misissorniarlugu ammariartoqqammerpara. Paasivaralu takorluukkanniit ulussaarsuaq annertunerujussuusoq. Tassalu ullumikkut pingasunngornermi nutaarsiassaatigut. Qujanaq isiginnaarassi, unnussiorluarisilu.